ffaith am Siartwyr Gwent. Mae pawb wedi arfer bwrw pleidlais dros bob math o bethau dyddiau yma, ond dim felly oedd hi yn y gorffennol. Gwesty'r wesgeit Casnewydd, lleoliad brodyr fawr. Brodyr i gael yr hawl i bleidleisio dros wleidyddion y wlad. Mae 5,000 o brotestwyr yn cerdded i lawr y bryn yma, Stow Hill. Pwy oedden nhw? Y Siartwyr. Mudiad oedd eisiau bywyd gwell i'r gweithwyr, troi fyny cael yr hawl i bleidleisio. Dim ond pobl a thai a thier oedd yn cael pleidleisio. Mae dros filiwn yn arwyddo deiseb neu siarter yn protestio am hyn. Ond mae Senedd San Steffan yn ei wrthod. Mae Siartwyr Cymru yn trefnu protest fawr. Maen nhw'n cwrdd yn y cymoedd ac yn martsio i Gasnewydd dros nos. Pan mae sôn bod 20,000 o Siartwyr ar fin cyrraedd, mae'n y banig llwyr. Ond mae storm yn ystod y nos, a'r Siartwyr yn colli cysylltiad. Prin chwarter sy'n llwyddo i gyrraedd Casnewydd ac mae'n y waith i ddod. Mae'r heddlu yn barod amdano nhw, ac mae milwyr yn cuddio yn y gwesty ac yn saethu'n ddirybyr. Mae 20 o Siartwyr yn cael eu lladd. Mae'r gwrthryfel drosodd, a'r arweinwyr yn cael eu cosbi. Ond mae Cymru yn dal i gofio hyd heddiw am safiad y Siartwyr dewr.